Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no peb sawv daws rov qab tau los sib ntsib nyob rau hauv kuv Dab Neeg Dab Tuag channel no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Lukas, nyob li kuv zaj dab neeg Yaj Sab Luj los yog hais tias Lukas ntawm no, txawm kuv tsoom mloog nej sawv daws leej twg yuav hnov mus thoob rau qab ntuj twg hauv ntuj twg lawm los kuv tsuas muab tham rau peb mloog tsim kev lom zem xwb es thov nej tsoom mloog txhob ntaus nqi li cas rau kuv yog tus piav thiab. Ces yog li ntawd txhawm rau qhov kom tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, thov nqua hu tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, lauj zias koj lub me sij hawm los nrog kuv soj qab taug lw, koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv kuv Dab Neeg Dab Tuag channel hauv no. Lub ntiaj teb no ces yog hais tias muab piv rau luag lwm ntxeev ntuj ces kuj me me rau lawv xwb, tsis txaus luag ncig tsis txaus luag mus, twb thoob thiab twb puv tag ntiaj teb lawm. Tab sis os, nyob li peb noob neej ces lub ntiaj teb no loj li loj dav li dav. Txawm hais tias lub neej no koj yuav siv tag nrho koj ib sim neej coj los mus ncig lub ntiaj teb no xwb los twb tsis thoob. Hnub no koj yeej yog tus keej tus tshaj li tshaj plaws nyob rau ntawm koj pab pawg lawm ntag. Tej zaum koj yeej xav hais tias hu ua lub ntiaj teb no xwb ces koj yog tus tswj tus kav tag nrho lawm tsis muaj leej twg yuav heev npaum li koj. Hnub no koj yeej muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj kawg nkaus li lawm ntag. Txog rau qhov hais tias muaj nyiaj muab kub coj los puab ua tais ua diav noj mov, tej txaj tej chaw ces muaj nyiaj puas pw lawm xwb los yeej tseem tshuav tus uas tseem yuav muaj nyiaj tshaj koj nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab. Tsuas yog hais tias koj ncig mus tsis tau txog es tsis tau pom thiab xwb. Vim luag tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias dhau ntuj lawm tseem tshuav ntuj, dhau neeg lawm los yeej tseem tshuav neeg thiab. Hnub no koj muaj zoo ib rab txuj los lwm tus yeej muaj zoo ib rab ci thiab. Yog li ntawd tsis txhob maj zoo siab thiab khav theeb yus tus kheej heev dhau lawm, thiaj li yuav tsis ua rau cov neeg nyob ntawm yus ib ncig ntawd meem txom thiab npau taws. Heev tshaj qhov ntawd lawm, tsis txhob ua ib tug neeg siab dawb siab zoo dhau dhau. Yog hais tias koj muab txoj kev hlub loj thiab ntau tshaj rau luag, ua dhau qhov luag yuav tsim nyog tau txais lawm. Yog li ntawd koj yuav tau rov qab txais txoj kev mob siab tu siab loj tshaj li qhov koj tsim nyog txais rov qab los rau koj thiab. Qee tus neeg siab loj siab dawb dhau lawm, ces kuj yuav raug luag leej lwm tus muab dag muab ntxias yooj yim, zoo li zaj dab neeg Lukas ntawm no ntag. Tej me huab tais os nyob rau sab nruab yeeb no, ces niam tuaj zaum puv npog rau ub rau no cov rooj uas nyob rau sab pem toj. Tsis hais txiv huab tais roob ris, txiv huab tais vaub kib, huab tais nab, huab tais zaj, zaj liab zaj dawb, zaj ntsuab zaj xiav los yog zaj dub, ces cov twg uas yog tus txiv huab tais zaj liab ntawm no cov phooj ywg, ces nws yeej caw tuaj zaum pawg pes lug nyob rau lub rooj sab pem. Tab sis nyob rau tam sim no lauj, muaj ib tug phaw nyuj nyob rau ntawm nws ob sab xib teg mas ib sab no muaj peb lub yiv yim nyob rau hauv. Tus nyuj no mas yog ib tug heev tiag tiag li lauj. Tag nrho tus txiv huab tais zaj liab no cov mej zeej los tua npaum li twg los yeej tua tsis tuag li ntag. Yeej tsa rab rauj uas ntaus taub hau nyuj ntawd mus tsis ti rau tus nyuj lub taub pliag phaj pliag li. Tab sis tam sim no txiv huab tais zaj liab tus me ntxhais uas nws lub npe hu tias Nkauj Cua no, uas yog ib tug ntxhais txiv huab tais zaj liab xa mus kawm txuj nyob rau puag saum qaum ntuj. Hnub no ces nws ho los koom nws tus nus rooj plig thiab lauj. Tus ntxhais Nkauj Cua ntawm no nws yog ib tug neeg uas muaj txeej teg siab, yog ib tug ntxhais kawm uas tshaj lij heev nyob rau saum qaum ntuj ntag. Lawv twb keev sib tw los ntau zaus lawm, txhua txhua zaum ces tus me ntxhais no yeej yog tus uas tau zeeg ob tas li xwb ntag. Yog tias loo los kiag ntawm ib tug tub hluas thiab xwb. Tus tub hluas ntawm no tsis paub hais tias tuaj qhov twg tuaj li, nws tuaj tom qab tshaj lawv, tab sis nws ho rov qab ua ntej tshaj lawv lawm. Mas tus tub hluas no yog ib tug neeg tshaj lij heev li. Thaum xub tus tub hluas no tsis tau tuaj ces huab tais zaj liab tus me ntxhais no yeej tau zeeg ib tas li xwb. Tab sis tom qab tus tub hluas no tuaj lawm, ces huab tais zaj liab tus me ntxhais Nkauj Cua no thiaj tau nqis los ua zeeg ob lawm. Tab sis nws tuaj tau tsis muaj pes tsawg xyoo xwb ces nws twb rov qab lawm. Ces tam sim no lauj, Huab tais zaj liab ntxhais ntxawm thiaj li las log los khaws nkaus rab rauj ntag. Nkauj Cua los khaws nkaus rab rauj xwb, ces Huab Cua mas fiv lawm rau ub rau no xwb ntag. Thaum Nkauj Cua tsa hlo rab rauj rau saum nws taub hau xwb ces xob lais pes tsiav xwb lauj. Nkauj Cua mas muaj hwj chim tiag tiag li. Nyob li ntawm Luj Kab ces yeej paub tus ntxhais ntawm no zoo heev, tab sis tsuas yog hais tias nws lub cev dhau mus ua nyuj lawm hais lus lawv tsis nkag siab. Ces tam sim ntawd Luj Kab thiaj li tsa hlo nws ob sab tes. Thaum Luj Kab tsa hlo nws ob sab tes ua cas Nkauj Cua mam li ntsia dheev tuaj mus pom kiag no, ub, yog ib tug tub hluas uas muaj peb lub yim nyob rau xib teg ntag. Nkauj Cua thiaj li tso plhuav nws rab rauj tam sim ntawd thiab thiaj li rov qab tig loo mus rau pem tus txiv huab tais zaj liab thiab hais tias, Txiv, tus phaw nyuj ntawm no yog nej ntes qhov twg los tiag? Thaum no tus txiv huab tais zaj liab ntawm no nws ua xyem xyav thiab nws hais tias, Tsis paub thiab me ntxhais, ntshe yog lawv yuav los xwb pob. Tej zaum lawv yuav lub zos sab nraud los xwb. Tus txiv huab tais zaj liab yeej paub tias tus phaw nyuj ntawm no yog leej twg, tab sis nws kuj dag li ntawd rau nws tus ntxhais. Ces Nkauj Cua thiaj li hais npau taws vog thiab tias, Kuv txiv, koj dag xwb los sav. Tus phaw nyuj ntawm no luag yog ib tug neeg yaj ceeb los sav. Raws li kuv saib no mas nej ntes txhaum neeg lawm lauj txiv lauj. Ub, thaum no Nkauj Cua thiaj hais kiag rau Nkauj Cua txiv hais tias, Txiv, nej cia li muab tus phaw nyuj ntawm no tso tam sim no na. Yog nej tsis tso ib pliag saum no nws npau taws tuaj mus ces peb lub nroog ntawm no ntsoog tag nrho los ntawm ib ntsais muag xwb ntag hos. Koj puas paub hais tias tus neeg ntawm no nws yog ib tug zoo heev neeg los cas? Thaum no lauj, yawg huab tais zaj liab ua xyem xyav tsis pom qab ua li cas, ces nws tus nus uas yog tus uas thaum ntawd Luj Kab tuaj txeeb rau nws tus poj niam rov qab lawm, txawm npau taws vog thiab thiaj li los hais rau Nkauj Cua hais tias, Muam ntxawm, tus no yog nyuj tiag tiag na, cas koj yuav los hais li ko? Tij laug ob, yog koj muab caub muab chim dab tsi nrog tus neeg ntawm no tiag koj thiaj li hais li ko. Koj puas paub hais tias tsev vuas tsis zoo sim zeb, tsev nqeeb tsis zoo sim taws no los cas? Tus neeg ntawm no yog ib tug neeg muaj txuj lauj. Koj puas paub hais tias kuv keev piav qhia rau txiv nej hais tias nyob rau saum qaum ntuj muaj ib tug tub hluas tuaj puag yaj ceeb tuaj tab sis tsis paub hais tias tuaj lub zos twg tuaj. Yog ib tug neeg uas muaj txuj tshaj plaws. Kuv ib txwm keev yog tus tau zeeg ib, thaum nws tuaj ces kuv cia li poob los ua tus zeeg ob. Tus ntawd ces yog tus tub hluas no xwb tiag. Nej yuav tso ces kav tsij tso na. Ces ub thaum no lauj, txiv huab tais zaj liab ua tsis tau tes li cas, ces nws thiaj li txheev tsuag tsuag nws cov khawv koob tag nrho, thim kiag Luj Kab lub cev thiab rov qab dhau rhees los ua kiag tib tug tub hluas zoo nraug ntxiag. Ub thaum no lauj, yawg txiv huab tais zaj dub, thaum yawg pom dheev Luj Kab xwb ces ua rau yawg npau taws vog lauj, yawg tsis txaus siab rau yawg txiv huab tais zaj liab ntawm no. Ces yawg thiaj li npuaj rooj ua nws ntawv ya dawb vog thiab hais tias, Yawg Tsav Toom, ua cas koj tus ntawm ko lam tau lam ntes neeg yaj ceeb ua dog ua dig coj los ua plig ua lwj ua liam zoo li no? Ces yawg zaj dub ntawd thiaj li sawv tsees los tsa kiag Luj Kab thiab tias, Me tub, koj puas ua li cas? Tab sis Luj Kab tsis paub tus txiv yawg ntawm no li lauj. Ces Luj Kab thiaj hais tias, Kuv tsis ua cas txiv yawg, koj yog leej twg koj ho paub kuv? Ub me tub na, ntshe koj tsis nco qab kuv lawm. Kuv twb yog tus hnub i es lawv hlawv toj tuaj mus yuav kub kuv poj niam thiab me nyuam, es koj tuaj pom kuv koj pab kuv ntawd nag ne. Tsis muaj sij hawm caij nyoog es kuv tsis tau los ua koj tsaug, koj thiaj li tsis tau paub kuv xwb. Tab sis tsis txhob ntshai me tub, tus yawg Tsav Toom ntawm no yog kuv ib tug phooj ywg zoo, kuv mam li thov nws tso koj rov qab mus vim rau qhov tias koj yog ib tug neeg zoo. Qhov tseeb tiag yawg huab tais zaj dub ntawm no yog tus txiv yawg Kaws uas hnub i Luj Kab tuaj mus ntsib nyob rau ntawm lub roob nqeeb uas lawv tab tom hlawv toj ntawd ntag. Ces tus huab tais zaj dub ntawm no thiaj hais tias, Yawg Tsav Toom, koj kav tsij tso tus tub hluas los yog tus neeg yaj ceeb ntawm no rov qab nawb. Kuv tsis pom zoo rau koj muab tus neeg yaj ceeb ntawm no lub cev ntaj ntsug coj los yees ua nyuj rau koj tus tub rooj plig zoo li ntawm no. Ces txiv huab tais zaj liab thiaj li rov qab teb rau tus txiv huab tais zaj dub hais tias, Ub, yawg hlob Puab Nyuab lauj, yog koj ua hlob koj hais li ko los kawg yuav li koj hais lauj. Nkauj Cua thiaj li las zog los rau ntawm Luj Kab thiab hais tias, Leej nus Luj Kab, yog tim teeb meem li cas tiag koj thiaj li mus los thiab tuaj txog rau ntawm no? Ces Luj Kab thiaj hais tias, Ub ntxhais huab tais Nkauj Cua na, teeb meem mas yog yuav muab piav mas ntev heev, tab sis kuv txiav ntu nqia los qhia rau koj xwb hais tias qhov teeb meem tiag tiag ces yog koj tus nus ntxawg thiab kuv wb tsis sib haum, vim yog nws tau nyiag tuaj mus coj luag ntsuj nyab ntsuj poj ntsuj sev nyob rau saum peb yaj ceeb. Yog li ntawd kuv thiaj li rov qab tuaj mus raws tau thiab pab cuag lawm. Ces thaum no ua rau koj tus nus ntxawg tsis zoo siab, ces nws thiaj li ntes tau kuv tuaj rau hauv no lawm xwb. Leej nus Luj Kab los ntawm koj cov txuj ci lawm, tsis tsim nyog kuv tus nus yuav ntes tau koj puas? Ub, ntxhais huab tais Zaj Liab Nkauj Cua nawb, luag hais tias yus khawb tsis cuag yus nrab qaum, ntiaj teb no txawm yus yuav tshaj lij nto ntuj plawg los yus yuav tshaj lij mus rau ib seem xwb, yus yuav tshaj lij thiab paub tsis tag txhua txhua yam. Yog li ntawd qhov uas yuav ntes kuv tuaj rau hauv no thiaj li yog ib qho tsis nyuaj rau koj tus me nus ntxawg kiag li. Ub, leej nus Luj Kab lauj, yog li ntawd ces thov zam txim los ntawm koj ntau ntau thiab lauj. Kuv niam kuv txiv kuv neej kuv nus lawv tsis paub tab hno xaiv, lawv tau tuaj ua yuam kev li ntawd rau koj lawm los thov koj xam los ntawm kuv thiab es txhob ua li cas rau kuv niam thiab kuv txiv lawv lauj. Luj Kab thiaj li hais tias, ntxhais huab tais Nkauj Cua na, nyob rau ntawm kuv mas tsis muaj teeb meem ntag, tab sis qhov muaj teeb meem mas yog los ntawm koj tus nyab hlob uas nej tab tom ua plig nyob rau hnub no. Koj tus nus hlob mus txeeb chua luag ntxhais luag tug coj los ua nws sev xwb, tsis txaus. Nws tseem mus ntes nws tus dab laug kiag los yog hais tias koj tus nyab no tus nus kiag coj los yees ua nyuj tua rau nws rooj plig thiab. Mas qhov no mas yog kuv tsis cev tes los pab mas tsis tau lawm lauj. Ua, nyias muaj tseeb li ko thiab ntag, leej nus Luj Kab. Tseeb thiab cuav los tsis tshaj li koj nug koj tus nus thiab nug koj txiv lawv lawm. Txiv thiab tij laug Xob, teeb meem yog mus los li cas thiab? Puas muaj tseeb li tus nus Luj Kab tau hais los? Ub, thaum no ces lawv ua w av lawm lauj, tsis pom qab teb li cas. Luj Kab thiaj li txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob, nti kiag peb tawb qaub ncaug rau ntawm nws sab xib teg, coj mus plhws zog rau tus phooj ywg Nuj Kob ntawd lub taub hau ntawm ob tug kub. Ces ua li cas nws lub cev cia li yees ntshis, rov qab los yog kiag tib tug tub hluas zoo nraug ntxiag, hnav tib ce zam ntsuab xiab ntag. Ub, tam sim ntawd lauj, nws tus muam pom kiag, ces nws tus muam kua muag ntws poob nthav, xav tsis txog hais tias nws tus leej txiv ntawm no yuav siab phem ua luaj li. Ces Luj Kab thiaj li hais rau Nkauj Cua hais tias, ntxhais huab tais Nkauj Cua, koj txiv yog ib tug txiv huab tais zaj liab muaj hwj chim nyob rau sab yeeb ceeb teb ntawm no, kav tag cuaj lub kaum dej yim lub kaum hav, yog ib tug neeg muaj suab muaj npe muaj meej muaj mom, muaj zoo txuj ci. Tsis tas li ntawd xwb, koj tseem yog tag nrho ib tug ntxhais kawm uas muaj peev xwm thiab tshaj lij nyob rau saum qaum ntuj thiab. Yog vim li cas nej thiaj ua tau tej teeb meem ntawm no los tshwm sim tau zoo li no? Twb tuaj coj luag mus los ua poj ua sev tiag tiag na, tab sis ua cas ho tsis mus yuav kom raws li kab tshoob kev kos, kab li kev cai, kom luag niam luag txiv pom zoo tso mam li coj los. Koj txiv siv lub meej mom ntawm ib tug huab tais zaj liab mus quab yuam ib tug txiv huab tais zaj ntsuab uas yog nws lub nroog me zog thiab tub rog tsis coob npaum, mus txeeb luag ntxhais los ua nej nyab, muab luag tub yees ua nyuj los rau nej cab li no seb koj sim xav siv puas nyog. Ub, thaum no lauj, cov txwj laus neeg uas tuaj nyob tuaj koom rooj plig ntawm no ces lawv sib ntsia sib xav zom zaws lawm tiag. Thaum no lauj, Nkauj Cua los txaj muag, ces nws thiaj li npau taws vog thiab hais rau nws txiv hais tias, txiv, yog vim li cas nej thiaj li ua tau thiab tsim tau tej teeb meem zoo li no tshwm sim tau los thiab? Nej ua li no mas tsis yog lawm na. Kuv tsis pom zoo rau nej ua. Kav tsij rov qab xa lawv tus neeg mus rau lawv, xa lawv tub lawv kiv lawv ntxhais rov qab los rau lawv, mas plaub ntug thiaj tag na. Koj puas paub hais tias luag nplooj tsis ruaj cev tsis khov, tab sis luag cag tob heev no. Ces hnub no lauj, lawv sib hais ib hnub ntev loo, txog rau thaum kawg Luj Kab kuj pab tau nws tus npawg Nuj Kob thiab nws tus me muam rov qab mus rau lub vaj loog huab tais zaj ntsuab, thiab rov qab coj nws tus me muam mus cuag nws tus hluas nraug tau raws li lub siab xav lawm. Vim yog hais tias txhua tsav txhua yam ntawm no muaj tus txiv huab tais zaj dub uas yog tus yawg txiv kaw ntawd ua tus pab tawm ncauj tawm lus, thiab muaj tus ntxhais huab tais zaj liab Nkauj Cua ntawm no ua tus los hais thiab ntaus thawj hlo nws niam nws txiv ntag. Thaum Luj Kab rov qab xa Nuj Kob thiab nws tus muam rov qab mus txog rau puag tom lub vaj loog huab tais zaj ntsuab lawm, mas tus txiv huab tais zaj ntsuab zoo siab kawg nkaus li. Nws kuj tau cheem kom Luj Kab nrog lawv nyob, txawm rau qhov yuav ua ib pluag mov ua Luj Kab tsaug, tab sis Luj Kab hais tias, txiv huab tais zaj ntsuab ne, ntshe kuv yuav nrog nej nyob tsis tau, vim yog hais tias lub sij hawm nyob rau hauv yeeb ceeb teb thiab lub sij hawm nyob rau saum peb yaj ceeb teb khiav tsis sib luag. Ua li ntawd kuv tseem tshuav lub luag hauj lwm uas yuav mus ua thiab, ces ntshe kuv yuav tsis tab kaum nej nawb. Es yog hais tias hnub qab nram lub ntsis kuv mus hle kuv li dej num tag lawm, kuv mam rov qab tuaj xyuas tuaj saib tuaj tsham nej dua. Txawm tais zaj laug Ntsuab thiab nws tus me phooj ywg Nuj Kob thiaj hais rau nws hais tias, Luj Kab nawb, yog hais tias hnub qab nram lub ntsis koj ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv es koj tsis xam txog hu txog los tseg, tab sis yog hnub qab nram lub ntsis koj lub ntuj tsaus nti ntiaj teb tsaus ntais, los nag xauv npo, kev ntxhov siab poog npog, yog koj vam txog hu txog, ces wb ib txiv tub yeej tsis tau tso koj tseg nawb mog. Luj Kab thiaj tias, Ua li ntawd mas txiv huab tais zaj Ntsuab, hnov neb hais li ko rau kuv xwb ces kuv twb zoo zoo siab tsis txawj tag li lawm. Ces txiv huab tais zaj Ntsuab thiab tub huab tais zaj Ntsuab Nuj Kob nkawd thiaj li xa Luj Kab rov qab los nto plaws rau saum yaj ceeb saum no lauj. Xa Luj Kab rov qab los nto plaws rau saum yaj ceeb saum no, ces nkawd thiaj li rov qab rau puag pas zaj teb qab hiav txwv lawm lauj. Ua li cas Luj Kab los txog ntua rau saum no tab tom yog lub caij sawv ntxov, lub hnub tawm plaws puag tim npoo ntuj kab noog quaj zom zaws. Luj Kab los kiag ob peb ruam pem toj no xwb ua li cas, tiam sis hnov ib lub suab hu nqees lawm tias, Leej nus Luj Kab, tos kuv thiab tso. Ua cas Luj Kab saib kiag rau nram ntug dej no, sawv tsees ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj ntxiag, hnav ib ce zam dai lawg dawb, di ncauj plhu liab tshiab khiv zoo nkauj tas zog ntag. Yog tus ntxhais huab tais zaj liab Nkauj Cua ntag lauj. Ces Nkauj Cua twb hais rau Luj Kab hais tias, Leej nus Luj Kab, kuv niam thiab kuv txiv kuv neej kuv nus lawv ua tsis zoo rau koj, yog li ntawd koj tsis xav li cas no, kuv xav nrog koj mus hle koj lub luag hauj lwm kom tiav log pub rau koj tso, kuv mam li rov qab lawm qaum ntuj, koj puas yuav xyeej los tsis xyeej? Luj Kab thiaj tias, Leej muam Nkauj Cua, tsis tas tab kaum koj li. Qhov uas koj niam thiab koj txiv koj neej koj nus lawv ua li ntawd los kuv nkag siab thiab to taub zoo, es koj txhob muab khaws los cia rau hauv nruab siab xav thiaj tsis ua rau koj nyuaj siab nawb mog. Txoj kev kuv yuav mus tom ntej no kub kub ntaiv ntaiv, fab fab ntxhov ntxhov, xyov tseem yuav ntsib dab tsi los tsis paub, xyov tseem yuav siv sij hawm ntev lo lus, es kuv tsis tab kaum koj nawb mog. Koj kav tsij rau siab mus kawm txuj kawm ci, rov qab los pab nej lub teb lub chaw. Qhov no yam uas kuv zoo siab uas tau pom koj ua. Ces Nkauj Cua thiaj hais rau Luj Kab ntxiv hais tias, Leej nus Luj Kab, yog vim li cas nyob rau saum qaum ntuj koj yog ib tug neeg muaj txuj, yog ib tug neeg muaj meej mom thiab muaj hwj chim, koj tuaj thaum twg mas ntiaj teb doog diaj, koj cev tsoos cev zam yog ib ce uas ci hob thiab muaj tsim nom tshaj plaws li. Es yog vim li cas nyob rau ntiaj teb no koj ho yuav hnav ib ce khaub ncaws zoo nkaus li ib tug neeg thov khawv ho taw liab qab xwb, ua rau kuv twb cim luag tsis tau koj tag nrho. Leej muam Nkauj Cua, yus lub peev xwm, yus lub meej mom, ces tsis tas yuav tis los ntawm tej tsoos tsho, khaub ncej khaub ncaws, lub cev nqaij daim tawv li. Koj lub meej mom koj lub hwj chim, txhua tsav txhua yam tag nrho, ces nyob rau ntawm koj tus cwj pwm, nyob rau ntawm koj txoj kev coj, nyob rau ntawm qhov koj ua, tab sis tsis yog nyob rau ntawm qhov koj hais na. Es txawm hais tias nyob qhov twg, noj li cas hnav li cas los, tsuas yog lub siab tseem yog lub qub, tus neeg tseem yog tus qub, thiab tseem coj li qub xwb ces lub meej mom yeej tseem nyob li qub. Thaum Nkauj Cua hnov Luj Kab tej lus li no tag nrho, kuj yog ib co lus ua rau nws plhom siab heev. Ces Nkauj Cua thiaj rov qab hais rau Luj Kab hais tias, Leej nus Luj Kab, txhua zaus kuv nrog koj tham, koj tej lus uas koj hais rau kuv, txhua txhua lo puav leej yog tib co lus qhuab lus ntuas uas tsis zoo tso ib lo twg pov tseg kiag li. Ua koj tsaug ntau uas koj tseem qhuab tseem qhia kuv thiab. Yog hais tias kuv ho nrog koj mus hle tsis tau koj lub luag hauj lwm thiab no los, cia kuv nrog koj es xa koj mus ib nyuag ncua kev, kom kuv lub siab nqig seb yuav. Ces Luj Kab thiab Nkauj Cua nkawd thiaj li taug kev los, taug kev mus rau sab hnub poob. Ob tug taug kev taw tuaj xwb, maub hav zoov hav tsuag, hav nroj hav khaub tuaj mus lawm xwb lauj. Nkauj Cua thiaj txawm nug rau Luj Kab hais tias, Luj Kab, yog vim li cas txuj los koj muaj, ci los koj txawj, koj yuav mus nruab yeeb mus los twb mus tau, koj yuav ya nrog huab nrog cua los koj twb ya tau. Es yog ua li cas koj thiaj li tsis siv txuj siv ci, mus nrog txuj nrog ci xwb thiaj li yooj yim mus txog sai rov los txog chaw ceev? Qhov no tsis yog qhov zoo los? Leej muam Nkauj Cua na, thaum xub ua ntej kuv yuav tuaj nrog nej kawm txuj kawm ci ntawd kuv yeej kheev xav li koj xav ko thiab tiag. Tab sis txoj kev mus ko taw zoo li ntawm no, Ces piv txwv hais tias zoo li yam tej zaub tej mov uas thaum twg koj tsuas yog txib kom lawv ua los rau koj noj nkaus xwb, thaum twg los koj tsuas yog tau noj nkaus xwb. Yam qab ces koj qhuas, tab sis yam tsis qab ces koj txawm cem xwb ntag. Ib qho uas koj los zaum noj mov li ntawd xwb yog ib qho yooj yim heev, tab sis yog vim li cas koj thiaj li tsis sim los siv koj ob sab tes los ua tej zaub tej mov ntawd, koj thiaj li yuav paub hais tias tus neeg uas ua zaub mov nws khwv npaum li cas, nws ua zoo ua npaum li twg. Txog thaum kawg, yog nws tseem yog tus ua tau uas ncaj rau tais koj tsis xis, ces koj hais tias tsis qab, koj muab nws cem hiav muag ntis. Txoj kev uas mus kev taw zoo li ntawm no, ces yuav zoo tam ntua ib tug neeg uas ua zaub mov ntag. Koj yuav paub hais tias cov zaub mov uas lawv ua tau ncho pa lug thiab qab qab los rau koj noj ntawd, qhov tseeb tiag lawv ua nyuaj npaum li cas. Lawv mus nrhiav puag qab roob tau ib tsob zaub, nrhiav puag qaum hav tau ib daig nqaij, mas coj los sib tov sib xyaws ua ua ke nyuaj npaum li twg ua ntej yuav tau koj tais zaub koj tais mov ntawd. Yog tias yus yuav siv txuj siv ci xwb, es ya nrog huab nrog cua, ces yuav tsis paub hais tias lub neej txom nyem nyob rau ntiaj teb no zoo li cas tiag. Yog li ntawd thaum no koj pom cov txom nyem tsis muaj nyiaj siv ces koj hais tias lawv tub nkeeg, lawv tsis nquag lawv tsis khwv tsis peem, lawv thiaj li tsis muaj nyiaj. Tus twg muaj nyiaj siv tau thiab mloog li koj hais, ces koj hais tias ntu ntawm no siv tau thiab nkag siab txog txoj kev ua neej. Tab sis qhov tseeb tiag lub neej no nws nyuaj tshaj li qhov yus xav thiab yus pom yus paub tau lawm. Ces Nkauj Cua thiaj rov qab nug rau Luj Kab ntxiv hais tias, Leej nus Luj Kab, koj twb yog ib tug neeg uas muaj txuj thiab tshaj li tag npaum li ko lawm. Tsis hais nyob rau sab nruab yeeb los yog nyob rau saum qaum ntuj, kuv xav lawm mas koj ua lub neej nyob rau ntiaj teb ntshe koj yuav kaj siab lug thiab yuav tsis ntshai txog ib tug neeg phem, yuav tsis ntshai txog ib yam tsiaj phem li lawm. Puas yog li ntawd na? Luj Kab thiaj li hais tias, Leej muam Nkauj Cua, qhov koj nug ntawm ko yog ib lo lus nug uas zoo heev li. Kuv mam li qhia rau koj paub los yeej tau kawg. Txawm hais tias nyob rau ntawm tsev kawm kuv yeej yog ib tug uas tshaj li dua ntais, tab sis tsis tau txhais hais tias nyob rau qhov twg los kuv yeej yog tus uas tshaj li dua ntais. Kuv yog tib neeg yug xwb kuv twb muaj peev xwm tshaj li tau li no, es nej cov yog neeg yeeb ceeb los nej haj yam yuav muaj peev xwm tshaj li kuv thiab, tab sis ntshe yus tsis tau pom xwb. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau lub qab ntuj khwb no, Yawm Saub yeej phum tseg los lawm hais tias ntse thiab tswv yim loj tshaj plaws ces yog noob neej xwb. Yog li ntawd yus yuav plhom moj thiab tua yim tsis tau. Hais txog cov yeeb ncuab uas yuav los kov yus, yuav los thab yus ntawd, mas yus yeej yuav tua yim tsis tau li na. Luag tej laus ib txwm piv lo lus hais tias, muaj zoo ntoo los yeej muaj zoo kab tho, muaj zoo neeg los yeej muaj zoo neeg txo. Yus twb muaj peev xwm mus kawm tau tshaj li los li no, kuv xav lawm hais tias lwm tus los yeej tseem yuav muaj cov mus kawm thiab tshaj li li no los thiab. Thiab tsis tas li ntawd los haj tseem muaj cov uas tshaj li dua yus los ntshe yus twb tsis paub. Vim rau qhov hais tias ua neeg nyob no, yus txawj thiab tshaj li txawj ntse npaum li twg los tsuas zoo li rab riam uas tsuas ntse rau sab hniav tau xwb, sab qwb thiab tog ko lawm ces yus yeej tsis ntse. Yog li ntawd tsis txhob tua yim yus cov khawv koob txuj ci, vim lub ntiaj teb ntawm no muaj qee yam nyuaj thiab txawv tshaj li yam uas yus pom thiab yus paub los lawm. Ob, leej nus Luj Kab, nrog koj tham mas npaum nkaus li yog kuv tuaj mus kawm ntawv kawm txuj es ib tug xib fwb qhia kuv xwb tiag. Koj txhua lo lus ces yeej muaj txiaj ntsig rau kuv tag nrho. Ua tsaug ntau uas koj tseem qhia tej lus ntawm ko rau kuv thiab, yog koj tsis qhia rau kuv ces ntshe kuv twb tsis ras txog. Luj Kab thiab Nkauj Cua nkawd sib sij hawm mus tau ib lub hlis thiab peb hnub, ces nkawd txawm mus pom ib lub zos lauj. Lub zos ntawm no mas loj heev li, cab sab hniab lawm puag nram ub lawm, tab sis raws li ntsia lawm mas ntshe yuav tsis yog ib lub zos ho ntshe yuav yog ob peb lub zos nyob sib txuas zaws lawm ntag. Qaum tsev dawb vog lawm. Ces Luj Kab thiaj li txawm hais rau Nkauj Cua hais tias, Ub, Nkauj Cua, txog zos lawm, ces zaum no kuv yuav tau nkag mus rau hauv zos lawm na, es koj rov qab. Nkauj Cua thiaj hais rau Luj Kab hais tias, Ub, leej nus Luj Kab, kuv saib lub zej lub zos ntawm ko mas nws yuav cov nyom thiab ntxhov heev li lauj. Kuv xav mas yog koj yeej mus, koj li hauj lwm li koj hais tias koj tsis txhob nkag rau lub zej lub zos ko. Yog tias koj nkag rau lub zej lub zos ko mas tseem yuav khuam koj sij hawm lawm ntau hnub. Leej muam Nkauj Cua, qhov kuv xav nkag zej nkag zos ces teeb meem twb yog li no xwb tiag. Peb noob neej yog ib haiv uas ruam ruam thiab tsis muaj txuj ci dab tsi. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav tsum tau mus raws thiab mus pab txhua leej txhua tus uas ntsib txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Qhov ntawm no yog kuv lub hom phiaj ntag. Nkauj Cuav ntsia Luj Kab ob peb muag ces nws luag luag thiab nws hais tias, Yog tias koj ua tej ko ua rau koj kaj siab thiab yog koj lub hom phiaj ces kuv tsis txwv koj nawb mog. Es kuv xa koj los txog txij no xwb, kuv maj kev thiab ces kuv rov qab lawm. Ces yog muaj zoo sij hawm no wb mam rov qab sib ntsib dua. Nkauj Cuav lub cev rov qab yees ntshis ua kiag tib tug nab raj kub sai, luaj nkaus li caj dab taws ntag. Xauj xuav rau nram qab ke lawm xwb ces ploj ntais rau nram cov hav khaub ntau ntau lawm xwb lauj, tsis pom hais tias mus rau qhov twg li lawm. Luj Kab os, tib tug plaub hau ntev ntev, muab pav ua ib tug, qhaib ua ib tug rau puag nram nrab qaum, hnav ib ce tsoos tsho khaub ncaws Hmoob, tab sis liab qab taws xwb, nws nkag nruj nruam dub duam tuaj mus rau hauv lub zos Hmoob hauv no lawm lauj. Nyob rau hauv lawv lub zos Hmoob no nram hav ces txawm muaj ib lub zos co. Dhau plaws lub zos co no rau sab nrad ces yog ib lub zos pub thawj ntag. Ntau xyoo tas los nyob rau hauv lub zos pub thawj no muaj ib tug txiv tsev mas thaum ub nws yog ib tug me nyuam ntsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv lauj. Ces nws tau mus thov nrog ib co hauj sam nyob rau hauv ib lub vaj hauj sam puag sab nraum ub uas yog nyob rau hauv ib lub zos Nplog. Ces nws yeej noj nyob hauv lub vaj hauj sam hauv puag thaum me los ti nkaus puag thaum uas nws nto tub hluas kiag ntag. Ces nws yeej yog ib tug neeg uas nquag thiab coj tus heev li, tsis tshua kheev tham lus, rau siab kawm khawv koob kawg nkaus li ntag. Ces nws thiaj li yog ib tug uas tus txiv yawg hauj sam loj tshaj plaws nyob rau hauv lub vaj hauj sam hauv cia siab. Ces nws txawm qhia nws cov khawv koob ntau tsav ntau yam pub rau tus txiv yawg pub thawj no, puag thaum nws tseem me me los nto plaws rau puag thaum nws nto hluas kiag lawm lauj. Tus yawg pub thawj no mas nws lub npe tiag tiag hu tias Mawb no xwb, tab sis thaum tuaj nrog tus txiv yawg hauj sam no nyob ces nws thiaj li muab tis lub npe tshiab hu tias Yawg Kham Xim no lawm. Ces ua li cas os, tus yawg pub thawj no nrog tus txiv yawg hauj sam no nyob los tau muaj 15 16 lub xyoos. Ces tam sim no tus yawg Kham Xim ntawm no nws twb muaj hnub nyoog li 22 23 xyoos no lawm. Vim rau qhov hais tias nws twb loj tshwm tsawv lawm nws mam li tuaj nrog tus txiv yawg hauj sam nyob rau hauv lub vaj thiab. Ces ua cas niaj tag kis mus thov mov ncig zej ncig zos, los yog Nplog lawv hu tias pais tas npaj. Ces ua mus ua tuaj lauj, tus yawg pub thawj ntawm no txawm khwv tau lub tswv yim lim hiam ntag. Mas tus txiv yawg hauj sam ntawm no, nws yog tus neeg uas muaj khawv koob tshaj lij heev, muaj peev xwm rho tau ntsuj tawm hauv lub cev mus ib yam nkaus li thiab ntag. Ces nws thiaj li qhia nws txoj khawv koob ntawm no rau nws tus me thawj tim uas nws cia siab tshaj plaws uas yog tus yawg Kham Xim ntawm no. Ces thaum no tus yawg hauj sam Kham Xim ntawm no nws niaj hnub mus thov mov ces nws txawm pom lawv tej poj niam tej hluas nkauj tej me ntxhais zoo nkauj ntag. Ces nws lub siab txawm ua vaj ua viag, txoj kev cai hauj sam txawm yuav qhuab ntuas thiab qhia mus rau txoj kev zoo npaum li twg los thaum no ces nws lub siab tsis xib rau hauj sam sab li lawm lauj. Ua mus ua tuaj ces thaum no yawg Kham Xim no nws txawm xav hais tias, Ab, yus yog niag hauj sam li no, mus tham hluas nkauj los ntshe hluas nkauj tsis kam tham, thiab yus niag dub dub tawv twb tsis zoo nraug thiab ces ntshe mus tham tsis tau tej hluas nkauj no li lauj. Ces tus yawg Kham Xim ntawm no nws txawm khwv tau lub tswv yim lim hiam ces nws txawm nyiag los txheev nws cov khawv koob rho ntsuj tawm hauv lub cev, ces nws txawm mus sab ntsuj plig mus ntag. Mus sab ntsuj plig mus tus hluas nkauj twg zoo nkauj tshaj plaws thiab nws nyiam ces nws yeej mus nrog pw li na, ua cuag nkaus li yog niam txiv ntag. Mas tus neeg uas nws tuaj mus tham thiab tuaj mus nrog pw ntawd ces yeej npau suav pom tus yawg Kham Xim no tuaj mus ntag, tuaj mus nrog nws pw muab nws ua li ub li no ntag. Tab sis lawv yeej tsis pom tus yawg Kham Xim no lub ntsej muag tseeb li, zoo tam ntua li niaj hnub nim no uas yus uas yog toog hais tias tsog los tsuam ntag zoo li ntawd xwb. Nws mus nrog lawv pw ces nws twb pw tag nws twb sawv kiag los lawm, ces tus neeg ntawd mam li hnov dheev los xwb. Ua li ntawd ua ntu zus lauj. Ces nyob rau hauv lub zos Nplog hauv mas muaj ib tug ntxhais hluas nkauj mas zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lub zos Nplog no ntag. Cov tub hluas coob leej ntau tus tuaj mus tham yeej tsis tau tham li na. Tus ntxhais no nyuam qhuav loj tiav hluas nkauj kiag rau xyoo no thiab xwb ntag. Nce qab ntug ntoo os, pob tw chom cees, ntsej muag xoob xais xwb zoo nkauj ntxiag. Ces tus yawg Kham Xim no niaj hnub tuaj mus thov mov sawv ntxov, ces nws pom lauj, nws txawm nyiam ntag. Ib suav ib txij li nws pom los ces nws nyiag tuaj mus tham hauv sab ntsuj plig ntag lawm. Yav tag los nws tham mas nws tham hmo tug hmo tug xwb ces lawv tsis cwm thiab tsis ua li cas. Tab sis zaum no tus me ntxhais no zoo nkauj heev dhau lawm lauj, ces nws niaj hmo niaj hmo tuaj mus nrog pw. Thaum xub tuaj tuaj ces tus me ntxhais kuj ntshai thiab ua mus ua los tom qab no ces tus ntxhais Nplog ntawd cia li swm thiab cia li nco lawm lauj. Yawg tham tham los tau ntshe ib tog xyoo nkaus ntag, ces ua li cas lawv tus me ntxhais ntawd nyob nyob cia li muaj me nyuam lauj. Muaj me nyuam ob ib hnub plab loj lawm zuj zus. Leej niam leej txiv nug hais tias, me ntxhais, koj plab me nyuam no koj yog leej twg plab tiag? Kav tsij qhia los, yog tias koj tsis qhia los ces koj txiv muab koj tua nkaus xwb nawb. Los tus me ntxhais tsis pom qab qhia li cas lauj, ib tug hluas nraug los nws twb tsis muaj. Tus hluas nraug uas nws paub thiab tuaj nrog nws pw ces tsuas yog tus dab tsog uas tuaj niaj hmo tuaj tsuam nws nyob rau hauv kev npau suav xwb. Ces nws tsis pom qab qhia li cas lauj. Ua cas ntev thiab ntev os, thaum no sij hawm dhau los tau cuaj lub hlis nkaus, ces tus me ntxhais no lub plab loj loj tas zog lauj, tseem loj tshaj li cov neeg muaj me nyuam es loj lawm thiab. Tej lub plab loj loj o xiav lus thiab dai vias xwb lauj. Twb dhau cuaj lub hlis lawm los yeej tsis yug li. Ces ua cas muaj tsis pes tsawg hnub tom qab xwb tus me ntxhais ntawd txawm pib mob plab, mob thiab mob lauj, ces yeej yug tsis tau tus me nyuam no li, cia li xau xau xau, muaj li xya yim hnub ces ntshav tag cia li tuag lawm xwb. Mas suav ib txij li thaum uas tus yawg Kham Xis no nws paub tias tus me ntxhais no muaj me nyuam lawm ces nws yeej tsis tuaj mus tham li lawm thiab na. Ces thaum tus me ntxhais no tuag lauj, lawv thiaj li nqa thiab coj mus hlawv nyob rau pem vaj hauj sam. Thaum coj tuag txog, tus txiv yawg hauj sam uas yog tus yawg Kham Xis no tus xib fwb thiab yog tus hauj sam uas loj tshaj plaws nyob rau hauv lub vaj hauv no, nws thiaj li los saib kiag ib muag. Nws ntsia kiag xwb ces nws yeej paub lawm lauj, vim yav tag los nws yeej keev tuas los yog hais tias qhuab qhia tus me tub Kham Xis no hais tias kom nws tseg thiab txhob ua tej yam uas tsis raug rau txoj kev cai hauj sam ntawm no. Vim tus xib fwb no nws yeej paub tias tus yawg Kham Xis no nyiam thiab xib mus rau sab no lawm, tab sis nws tsuas yog qhia ua paj lug xwb. Tab sis zaum no lauj, ib tug me ntxhais tuag kiag los rau ntawm tus yawg Kham Xis no sab tes lawm. Tus yawg hauj sam laus no nws yeej paub hais tias leej twg yog tus ua lawm ntag, tab sis nws tsis hais. Lawv thiaj li muab tus me ntxhais nplog no hlawv tag coj mus faus. Tom qab ntawd ces tus txiv yawg hauj sam no thiaj li muab tus yawg Kham Xis ntawm no ntiab tawm hauj sam, thiab hais zoo zoo rau yawg hais tias, Ub, me tub nawb, koj yog tus me tub uas kuv cia siab tshaj plaws, kuv thiaj li qhia tag nrho kuv tej txuj ci rau koj. Tab sis tam sim no koj ua txhaum txoj cai lawm, ces koj yuav tsum tau tawm hauj sam nawb, koj nyob tsis tau hauv no ntxiv lawm. Tam sim no mas tseem muaj kuv ib leeg paub xwb, ces tsis luaj twg nawb, tab sis nyob tsam ib hnub tom ntej luag neeg zej zog luag paub ces ntshe luag yuav tsis zam tsis tseg koj, es koj kav tsij mus nawb mog. Mus pib ua koj lub neej thiab yuav poj niam raws li koj xav tau, es nco ntsoov tseg ncua txoj xwm ua li koj ua ntawm no, ces tsis txhob ua ib zaug ntxiv lawm. Yog tias koj ua tiag ces tuag tiag nawb. Ncaj rau cov tsis paub ces tsis luaj twg, ua ncaj rau cov neeg muaj txuj ces lawv paub xwb lawv tsis tas tuaj tua koj li, lawv tuaj ua phem rau koj lub cev xwb, lub sij hawm uas koj tab tom rho ntsuj ntawd lawm, ces cia li ua rau koj tus ntsuj plig los nkag tsis tau koj lub cev ces koj cia li tuag. Koj cia li ua ib tug dab tu coj tu ces, thaum koj lub cev tsis muaj sia lawm ces koj tej khawv koob txhua yam yuav ploj tag. Es nco ntsoov ua neeg zoo nawb mog. Ces tus yawg Kham Xis no nws kuj thim xav thiab quaj quaj tas zog rau tus yawg hauj sam thiab hais tias kom tus yawg hauj sam no pab nws thiab es txij no tod nws mam tsis ua lawm. Ces tus yawg hauj sam no thiaj hais rau tus yawg Kham Xis hais tias, Ub, me tub, tam sim no koj tus kheej zoo tam ntua ib tug dab ntxwg nyoog lawm xwb. Kuv saib tag nrho ntawm koj tus kheej ces tsis tshuav ib qho uas yuav luaj li qhov plaub hau kom zoo rau kuv ntsiab thiab kuv pab koj lawm. Es koj ua ib siab mus xwb, qhov no yog qhov yog lawm nawb mog, vim rau qhov hais tias koj ua txhaum kev cai hauj sam loj dhau lawm, lawv yuav zam txim tsis tau rau koj. Es qhov zoo tshaj ces koj kav tsij mus xwb. Ces tus yawg Kham Xis no thiaj li tu tu siab, ces nws thiaj li tawm hauj sam los nrog cov pov thawj nyob rau pem lub zos pov thawj pem no. Ces nws los nyob tau peb lub hlis xwb, mas nws yog ib tug neeg txawj txawj khawv koob tas zog, ces nws kuj pab teb pab chaw qab zej dhau hauv zos, ces kuj ua rau neeg zej zog nyiam thiab khwv tau nyiaj yooj yim thiab lauj. Txawj khawv koob mus tua tsiaj, txawj ntau hom khawv koob heev. Ces nws thiaj los nyob tau peb lub hlis xwb, ces nws txawm khaws tau me ntsis nyiaj lawm ntag. Ces nws thiaj ua tau ib lub tsev rau nws nyob thiab mus yuav tau ib tug poj niam los lawm. Ces tom qab no tus yawg Kham Xis no nws twb muaj ob tug me nyuam lawm na. Mas lub zej lub zos yeej noj haus nchuav ntws, noj sib hlub haus sib ce. Tab sis tom qab sij hawm plaub lub xyoos uas tus yawg Kham Xis no nws tawm hauj sam nyob rau nram lub vaj hauj sam los ces cov neeg zej zog ces lawv yeej tsis paub hais tias tus yawg Kham Xis no yuav txawj ib co khawv koob txawv txawv li no. Tsis hais cov cog los yog cov Hmoob, cov pov thawj mas kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis feem coob ces yog cov thiab Hmoob. Tus hluas nkauj twg zoo nkauj zog, los yog hais tias tej poj niam twg zoo nkauj zog, ces ua cas nyob nyob cia li muaj me nyuam. Muaj me nyuam lauj, ces lub plab cia li loj zus loj zus. Tej npaj ces nyuam qhuav muaj peb hlis xwb lub plab twb npaum nkaus li cov poj niam uas muaj me nyuam cuaj lub hli lawm ntag. Kho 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 ua neeb ua yaig kho tsis zoo, ces cia li muab liam tias, Ob, ntshe plab zag lawm xwb lauj. Ces cia li tuag lawm. Yeej ua li ntawd los sib nrhav sib nrhav, mas cov poj niam Hmoob thiab poj niam cov uas keev muaj me nyuam ntawd mas lawv yeej keev piav hais tias lawv ua npau suav mas pom ib tug txiv neej ntsej muag dub nciab xwb ntag. Tuag txog ces lawv ces tuag tag lawv nti tsis tau li. Ces tus txiv neej no cia li tuaj muab lawv daws ua dev ua npua xwb, ua rau lawv mas ntshai kawg nkaus li, lawv nti nti qw qw los yeej tsis muaj leej twg pom tsis muaj leej twg pab li. Thaum xub ces yog thaum pw xwb ua mus ua los, ces nruab hnub nruab nrig los cia li tuaj li lawm. Tej thaum yus ua tshais ua hmo los cia li pom li lawm thiab, yeej tuaj ncig thiab kom yuj yeev nyob rau nraum zoov ntag. Ces cov Hmoob thiab cov co lauj, lawv tsis paub, lawv xav hais tias ntshe muaj dab txeeg dab qus, ntshe yuav muaj vij swb vij sw ua npog los cas lauj. Mas lawv cov pov thawj nrad, xyov yog lawv ua lawv luam dab tsi mas lawv muaj muaj nyiaj tas zog. Lawv pheej tab tuaj nyiam ncig yuav yeeb pem Hmoob thiab co zos. Mas cov tuaj no qee thaum tus yawg Kham Xis no kuj nrog lawv tuaj thiab. Nws tuaj ncig pom tus neeg twg zoo nkauj ces nws txawm rov qab siv nws cov khawv koob li qub ntawd rau lauj. Ua li cas hnub no Luj Kab tuaj txog ntua rau hauv lub zos Hmoob hauv no, ces nws txawm nug nug mus txog rau puag nram plawv zos. Ces Luj Kab thiaj li mus nug tau tus thawj tswv zos lub tsev, ces nws txawm mus sawv rau tus thawj tswv zos. Tus thawj tswv zos ntawm no los nws kuj yog ib tug kwv tij Hmoob Yaj thiab. Tab sis Hmoob Yaj no mas nws muaj ntau ntau txim, ib co tsib txig, ib co xya txim, ib co cuaj txig. Ces Luj Kab lawv yog cov tsib txig, ho tus thawj tswv zos ntawm no ho yog cov cuaj txim lauj. Ces Luj Kab tseem mus nrog tus thawj tswv zos no sib sib tham, hais txog kev dab kev qhua ne, roog teb ib rab txuj seb lawv ua li cas rau li cas, kev noj kev haus nyob rau lub zej lub zos no ne ho zoo li cas rau li cas lauj. Luj Kab os, tab txawm hais tias nws yuav yog ib tug tub hluas hnub nyoog 15 16 xyoo xwb los nws cov ntsiab lus uas nws nrog lawv tham ces yeej npaum nkaus li ib tug neeg laus paub tab hnov xaiv coj dab coj qhua lawm thiab ntag. Nws kuj khawv kheeb tham tas zog, nrog kiag cov laus los nws paub tham kom haum cov laus, ho tig hlo los nrog cov hluas tham los nws yeej ho paub tham nrog cov hluas kom nkag rau lawv thiab. Tig hlo los nrog me nyuam yaus tham los ua cas nws yuav tham thiab coj tau nkag rau cov me nyuam yaus ua luaj li thiab. Luj Kab tuaj nrog lawv tham mus tham los ces Luj Kab txawm pib nug txog peb lub roob tsua uas sawv tuaj mus sib ib thiab muaj rab ntaj tooj rub ntawd lawm ntag lauj. Twb yeej vim yog tias Luj Kab los tuaj tau ntev lawm thiab ces Luj Kab thiaj li nug seb ntxim puas tau txog sai. Ces ua li cas tam sim ntawd xwb twb tsis tau tsaus ntuj, tus txiv xeev laus los yog tus thawj tswv zos hauv no tseem hais rau Luj Kab hais tias, Ob tub, hais txog rab ntaj koj hais ntawd ko mas peb yeej tsis tau keev pom thiab paub dua li na, tab sis mas kuv yeej keev hnov. Puag thaum ub kuv yawg tseem nyob nws yeej keev keev tham qhia rau kuv thiab ntag, tab sis tsuas paub hais tias nyob puag sab hnub poob, mus kev taw ntau niaj ntev xyoo mas thiaj li txog xwb. Mas yeej hnov tej laus keev hais tias rab ntaj ntawd yog ib rab ntaj uas muaj hwj chim kawg nkaus li. Tab sis nws nyob rau ib lub qhov tsua uas yog muaj peb lub roob tsua sawv tuaj mus sib ib, mas nyob rau hauv lub qhov tsua hauv mas cov neeg yeej tuaj mus muab rab ntaj ntawd tsis fij tsis tom, tab sis yeej tsis muaj leej twg tuaj mus tau li. Nkag mus tob zog xwb ces txawm txob ntshav ntswg lawm ntag. Tsis li ntawd los txawm muaj lwm yam los tshwm sim li lawm thiab ces yeej tsis tau muaj leej twg keev mus muab tau dua li na. Ces Luj Kab thiab tus thawj tswv zos nkawd txawm sib tham li ntawd, ces Luj Kab thiaj li xav tias, Ab, yog tus thawj tswv zos no hais li ntawd ces ntshe tseem yuav tshuav deb mam li txog rab ntaj no lauj. Ua li cas tam sim ntawd tus txiv xeev laus los yog hais tias tus thawj tswv zos ntawm no, nws tus me ntxhais ntxawm uas tseem ua ua hmo tag nrho es nyuam qhuav los zaum ntua rau ntawm txaj qhua xwb, ces nws cia li tsaug zog nris tam sim ntawd nws pw kiag lawm. Tib pliag ntshis xwb ces txawm hnov nws ua ib wg ib wg ntag. Mas tus me ntxhais ntxawm ntawm no yeej yog ib tug me ntxhais uas loj siab ntshua zoo nkauj rhib. Tej me tub hluas nyob hauv zej hauv zos no mas puav leej sawv daws nyiam nyiam tas zog, tuaj zov tuaj tham ua ntu zus ua nws sab phab ntsa tsev uas tus me ntxhais pw no mas yeej dub lug. Tej nroj tej nyom ces yeej hlav tsis tau li ntag. Tam sim ntawd xwb ces tus me ntxhais no ua ib wg ib wg, vim rau qhov tias nws pw nyob rau ntawm txaj qhua xwb, ua rau hmo tiav lawm tab sis nws niam xyov tseem mus cuav zos rau qhov twg tsis tau los ces tseem los zaum ntawd mloog Luj Kab thiab nws txiv nkawd sib tham tsis tau rau hmo noj, ces ua cas nws cia li tsaug zog li ntawd lawm. Ub, thaum no lauj, Nws leej txiv mam li mus tsa kiag tias, Me ntxhais, me ntxhais, koj ua cas lawm na? Tus me ntxhais ntawd mam li tsim dheev kiag thiab hais tias, Txiv, kuv rov qab pom niag qub tuaj. Thaum tus me ntxhais tsim dheev los mas nws tawm plaws ib ce hws, txog siav qhawv qhis xwb ntag, ntshai tas zog li. Leej ntxhais qhia li ntawd rau leej txiv xwb ces leej txiv ntsej muag yeej ntshaus ntsho, tsis pom qab ua li cas li lawm lauj. Ces leej txiv hais tias, Me ntxhais, tsis ntshai, twb muaj txiv nyob no lawm, txhob tsaug zog, pliag noj hmo tas cov txiv mam li mus hu hlob tuaj ib thaj neeb kho koj seb ua li cas. Ces leej txiv los yog tus thawj tswv zos txawm rov qab los zaum ntua rau ntawm luj kab ib sab thiab tias, Ub tub, muaj kev nyuaj siab tiag tiag li lauj. Ces nws txawm pib piav lauj, pib piav hais tias tus me ntxhais ntawm no ua li cas tau lub sij hawm los tau rau lub hli no, ces tus me ntxhais no pheej tab npau suav pom ib tug me txiv neej yawg ntsej muag tes taw tej mas dub txig xwb ntag, pheej tab tuaj tham nws lauj, ces pheej tab tuaj muab nws yuam, pheej tab tuaj muab nws mos muab nws tsuam zoo li tsog tsuam ntag. Mas kuv nrhiav tas lawm ntau tus txiv neeb, ntau tus txiv yaig tuaj ua khawv koob thaiv tsog tsuag, thaiv tsog tsuam, muab riam muab txuas tuaj kem tas zog los yeej tsis tau. Ua neeb khwb ntim dej npaum li twg los yeej khwb tsis tau, nruas neeb khwb tswb neeb soo los yeej tsis tau li. Es xyov yog nws raug nws tus dab txeej dab qus dab tsi li lawm lauj tub lauj. Kuv tus me ntxhais ces yeej ua li ntawd tas li xwb ces ua rau nws ntshai ntshai tas zog nws tsis xav pw li lawm. Ces los ua rau ib ntus no ces nws cia li tib tug yuag yuag daj daj ntseg tsis tshua zoo nkauj lawm. Xyov yuav ua li cas li lauj tub lauj. Luj Kab hnov dheev li ntawd, Luj Kab thiaj tias, Ub hlob, yog muaj tseeb li koj hais ko tiag, koj sim mus hais ntim dej thiab nqa lub qe ib tug xyab los rau kuv sim, pab koj saib seb yog tim dab tsi tiag. Ces tus thawj tswv zos ntawd txawm ntsia Luj Kab ib muag thiaj tias, Ub tub, yog tias koj ho paub saib txawj saib no los thov koj pab saib thiab lauj seb yog tim dab tsi tiag. Ces tus thawj tswv zos ntawd thiaj mus khaws kiag tau ib lub qe qaib ntag, thiab nqa kiag tau ib tug xyab los. Luj Kab nqa kiag lub qe qaib ntawd coj mus ncwm, thiab coj mus nqa kiv ncig rau ntawm tus me ntxhais ntawd lub taub hau, ntuav ib co lus txheev cov khawv koob tag nrho. Luj Kab thiaj li nqa ntim dej ntawd coj los cia kiag rau ntawm qhov rooj tag. Ces Luj Kab thiaj li txawm muab kiag lub qe ntawd tsoo tsuag tsuag, muab kiag cov plhaub los ncig kiag rau lub ntim dej ntawd tag nrho, ces muab kiag lub qe nchuav kiag rau hauv lub ntim dej ntawd. Mam li saib kiag ua cas pom kiag lub qe doog ib thaj dub nciab ntag. Ho nyob rau tom ntej, ces lub qe txawm sau zog ib qho liab ploog. Luj Kab saib tag nrho ces Luj Kab txawm xyu kiag ib suab los. Luj Kab thiaj hais rau tus tswv zos ntawd hais tias, Ub, txiv hlob nawb, raws li kuv saib hauv no mas tus me muam ntawm ko nws tsis yog hais tias raug ib tug dab txeej dab qus qhov twg, tab sis tus uas nws niaj hnub niaj hmo ua npau suav pom ntawd mas yog cov neeg uas nyob tsis deb tsis ze ntawm no xwb nawb, yog peb neeg yaj ceeb xwb ntag. Tab sis ntsia mas nws yuav yog ib tug neeg uas muaj txuj heev, mas ntshe nws yuav tuaj sab ntsuj plig tuaj lawm xwb lauj hlob lauj. Tab sis ib qho ntxiv, xav nug tus me muam kom nws qhia qhov tseeb tseeb los hais tias, vim hais tias yog nws lub cev xwb nws thiaj li yuav mloog tau, es seb puas yog hais tias nws lub cev twb tsis ntas los tau ob peb lub hlis no lawm. Vim rau qhov kuv saib hauv no mas lawv qhia hais tias tus me ntxhais no cev twb tsis ntas los tau ob peb lub hlis no lawm lauj. Ces lub sij hawm no los leej niam kuj los txog nyob rau ntawd lawm thiab. Ces lawv txawm ua sim xyav tsis muaj leej twg kam nug. Luj Kab thiaj li txawm piav kiag hais tias, yog raws li qhov kuv xav thiab kuv paub los xwb mas cov neeg uas txawj khawv koob nyob rau sab ntsuj plig no, mas nws yuav txheev nws tus ntsuj tawm hauv nws lub cev tuaj mus na. Mas tus hluas nkauj twg nws nyiam ces nws yuav tuaj mus tham nrog ua nkauj ua nraug, ywj nws lub siab li ntag, vim rau qhov hais tias tus neeg nws tuaj mus tham ntawd ces nws cov khawv koob yuav muaj mooj tas lawm ua rau nws cia li nti tsis tau. Ces thaum no tham ntev thiab ntev tuaj mus ces nws yuav swm thiab mloog tau ntxhiab zoo lawm zuj zus. Ces thaum no lauj, thaum xub mas yog tuaj hmo ntuj xwb ua mus ua los ces nruab hnub los yeej tuaj tau. Koj nyob koj los koj yeej pom nws khiav yuj yeev tav yuj yeev puag nram tej laj kab li na. Mas yog nws los ze zus ze zus koj ces ua rau koj ib ce tsaug zus tsaug zus thiab cia li tsaug zog tam sim ntawd ces nws cia li nce los nrog koj pw ua niam ua txiv xwb ntag. Heev tshaj qhov ntawd ntev mus ntev tuaj ces yuav ua rau tus neeg uas nws tuaj mus nrog pw nrog nyob ntawd muaj me nyuam na. Tab sis muaj me nyuam ces yog muaj rau sab ntsuj plig tuaj mus xwb mas nws yuav yug tsis tau os. Ces yog hais tias tsis muaj neeg txawj khawv koob rho ces txog lub sij hawm kawg nkaus, tus neeg ntawd yuav muaj me nyuam lub plab o o o o loj loj tuaj mus. Tej tug mas muaj txog 11 12 lub hlis yeej tsis yug li. Tab sis tej tug mas nyuam qhuav muaj peb plaub hlis xwb ces lub plab mas twb loj tshaj li cov poj niam uas muaj me nyuam cuaj hli lawm thiab. Mas cov neeg uas mob hos plab no mas yuav rau nws lub plab tsau tsau tas zog nws yeej tsis xav noj mov li na. Ces ua rau nws yau yau yoo mov ces nws cia li yuag thiab yuag xwb, thaum kawg ces cia li xau xau ces cia li tuag lawm xwb. Mas seb nyob rau hauv nej lub zos no puas tau keev muaj li no los dua xwb lauj. Ub, thaum Lauj Kab piav tag nrho tej xwm txheej li no tag nrho rau tus thawj tswv zos lawv mloog lauj, ces tus thawj tswv zos ntawd no thiaj hais tias, Ub tub lauj, yog piav li koj piav koj ces ntshe yog lawm ntag lauj. Piav li koj piav ko mas kuv nyuam qhuav ras tau no xwb. Nyuam qhuav tsis ntev tas los no xwb peb muaj ib tug nyab lawv nyuam qhuav mus yuav los, mas tus nyab no yog ib tug nyab uas zoo nkauj tas zog. Mas tus tub thiab tus nyab nkawd los ua neej tsis ntev ces txawm muaj ib plab me nyuam ntag. Tab sis plab me nyuam ntawm no mas ntev tiag tiag li lauj, ib xyoos txwm nkaus yeej tsis yug li ntag. Ces thaum no ua rau peb tus nyab cia li yuag yuag ntxaug ntxaug, ces lawv hais tias ntshe yog mob plab zag, ua neeb kho npaum li twg los yeej tsis zoo. Tus hais tias tim txwv feej los ua yeej tsis zoo, tim ub tim no ua txhij vog yeej tsis zoo li ntag, txog thaum kawg ces cia li tuag lawm xwb. Ho lawv muaj ib tug ntxhais nyob rau puag nram qab zog nrad, tab sis tus ntxhais ntawm no mas yog ib tug ntxhais uas yog me nyuam ntsuag xwb, ces los nws kuj mob tib tug yam ntxwv li ntawd thiab xwb tiag. Mas nws yeej hais tias nws plab me nyuam ntawd mas nws yeej tsis tham ib tug hluas nraug li. Nyob nyob ces cia li muaj xwb, tab sis nyuam qhuav muaj los tau ntshe muaj li peb lub hlis xwb, ces nws lub plab loj loj tas zog lawm. Ces cov niam hlob niam ntxawm uas nws nrog nyob ntawd lawv cia muab liam tias ntshe deev hluas nraug xwb, tab sis nws yeej tsis pom qab yuav tos ib tug hluas nraug twg li lauj. Tom qab peb plaub lub hlis ntawd xwb ces nws lub plab o o o o ntsuab xiab xiav lus ces nws cia li tuag lawm thiab xwb tiag. Ces tus me ntxhais ntawd thiaj li hais kiag rau nws niam hais tias, Ub niam, ntshe yog li tus tij laug ntawd hais lawm tiag. Mas txhua txhua zaum kuv ua npau suav los yog kuv tsaug zog kiag ntawd mas yeej pom tus txiv neej ntawd tuaj ntag. Tab sis tam sim no ces tej thaum ces kuv yeej pom tuaj kom nyo puag nram tej rooj vag li tiag. Tib tug txiv neej yawg zoo li kuv twb nco tau tias kuv yuav cim tau nws lub ntsej muag tias kuv ntsib qhov twg dua los lawm tab sis yeej cim tsis tau li thiab. Tib tug yawg dub nciab, mas yus pom li ntawd mas yus ntshai ntshai tas zog. Muaj qee thaum yus mus liaj mus teb los sab sab, yus nyuam qhuav los zaum ntua xwb ua li cas yus tiam sis pom dheev nws tuaj txog kom nyo ntawm tej lawm ntag, pom dheev xwb ces kuv tiam sis hnov kuv tej caj npab tes taw ces tsaug leeg zus tsaug zus tsaug zus, ua rau kuv cia li tsis muaj ib lub zog li lawm ntag. Ces nws tuaj txog ntua ces nws yeej luag ntxhi muab yus tej me tiab ntawm no ywj qaws li. Yeej ua li ntawd los ua ntu zus xwb tiag niam. Ces Luj Kab thiaj li hais tias, Ub, yog tias zoo li ko ces ntshe yog lawm na. Tab sis tus neeg ntawm no kuv saib mas nws nyob rau sab hnub tuaj rau ntawm nej lub zos no na. Yog ib tug txiv neej yawg, tsis yog yawg nrauj tsis yog yawg ntsuam, tab sis yog ib tug txiv neej ib tug txiv tsev uas tseem muaj poj lag tub sev tib si ntag. Seb nej lub zos ntawm no puas muaj cov neeg uas nej ntxim xav hais tias yuav yog? Tus thawj tswv zos thiaj tias, Ub, peb cov Hmoob ntawm no mas ntsia lawm, ntxim yuav tsis muaj na, yog yuav muaj ces seb puas yog cov co thiab cov pub thawj xwb. Cov co thiab cov pub thawj no mas nyob rau sab hnub tuaj li koj hais tiag. Ces Luj Kab thiaj li txawm tias, Ua li no na txiv hlob, yog tias tus me muam no twb hais li ntawd los mas, li cas los ntshe hmo no tus yawg ntawd yuav tsum rov qab tuaj xwb xwb. Tab sis nej tsis txhob ntshai, muaj kuv nyob rau ntawm no lawm kuv mam li siv kom kawg kuv lub peev xwm los ntes seb puas tau hais tias tus yawg no yog leej twg na. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws lawm mas puas yog hais tias me muam koj lub cev twb tsis ntas los tau ob peb lub hlis no lawm? Ua yog tam sim no ces Luj Kab hais raug dhau lawm, ces tus muam ntawm no yeej tsis ua xyem xyav li ntag, nws teb ntua tias, Ub tij laug na, muaj tseeb li koj hais tiag ntag, twb tau peb lub hlis no los lawm kuv lub cev yeej tsis ntas li lawm na. Ces Luj Kab thiaj li tias, Ub, yog li ko mas tam sim no koj lub cev tab tom xeeb tub na, tab sis xeeb rau sab ntsuj plig xwb, mas yog tias twb tau peb lub hlis lawm koj lub plab twb tsis tau o li ko mas yuav yog rau lub hlis mus rau cuaj lub hlis mas koj lub plab thiaj o. Rov qab o lawm mas yuav o txog li 12 lub hlis los yog ib lub xyoo thiab rau lub hlis mas tus me nyuam ntawm ko mas yug na, yog tias yug thaum twg ces koj tuag thaum ntawd li xwb ntag. Tab sis thaum no lauj, Luj Kab thiaj rov qab hais ntxiv tias, Tab sis tsis txhob txhawj, kuv twb tuaj txog lawm, cia kuv mam li pab rho rau koj. Luj Kab thiaj kom lawv mus nrhiav ib qho zib ntab los, thiab kom mus nrhiav ib khub qaib ib tug poj ib tug lau los ntag. Tus lau mas yuav tsum yog cov uas nyuam qhuav nto laus kiag xwb, ho tus nkauj los tsum nrhiav cov uas nyuam qhuav nto nkauj nkaus xwb tsis tau nteg dua qe li. Ces lawv thiaj mus nrhiav tsuag tsuag tau kiag li yam Luj Kab hais lauj. Luj Kab thiaj li muab kiag cov zib ntab ntawd coj los mus pleev kiag ob tug qaib ntawd ob sab ko taw cov tis mus rau ob tug kaus ncauj ntag. Ces Luj Kab txawm kom lawv mus muab ib lub tshob taub hwb ce tau ib tshob dej los thiab muab ib tug xyab los ntag. Ces Luj Kab txawm pib txheev khawv koob lauj. Txheev khawv koob txheev txheev muab tus xyab ntawd yos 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 txog rau qhov hais tias tus xyab ntawd mas muaj peev xwm kub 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 yuav luag tag kiag. Thaum no lauj, thaum Lauj Kab txheev khawv koob li ntawd tag nrho rau lub tais dej ntawd, uas yog tias Lauj Kab muaj ib txoj xov paj dawb khi ntawm tus ntxhais ntawd sab tes los mus rau tus nkauj qaib thiab tus lau qaib ntawd ob sab tid, ho tus me ntxhais ntawd ces zaum rawv nyob rau ntawm lub tog ib sab. Thaum Lauj Kab txheev tag nrho li ntawd xwb ces tus me ntxhais no hnov mob nws lub plab ib zaj tam sim ntawd ntag, uas hais lo lus txaj muag hais tias ua rau nws xaus kiag tam sim ntawd. Thaum no ces ua rau nws ntsej muag thim xem daws lauj. Mas ua ntej ntawd Lauj Kab yeej hais tias kom muaj dab tsi tshwm sim los txhob maj hais lus kiag, tos Lauj Kab ua kom tiav los tso, yuav hais li cas los mam li hais. Thaum ntawd Lauj Kab txheev khawv koob tag nrho li ntawd ntag, ces Lauj Kab txawm hais tias, Au, me tub me nyuam lauj, koj yug los tsis zoo niam tsis zoo txiv nawb. Koj sim saib mas leej ntawm no, nws yog tus muab roj muab ntshav rau koj tiag tab sis nws niag tes taw lug rug li no xwb, tes los yog tes taw los yog taw, ib tug plaub dab tsi los tsis muaj, mas ntshe nws yuav nrhiav tsis tau rau koj noj na. Mas kuv yuav coj koj mus nrhiav leej niam leej txiv tshiab, koj saib saib mas, koj leej niam leej txiv tshiab tam no zoo nkauj zoo nraug kwv tw sua lias, muaj zoo kaus mom nyiaj kaus mom kub ntoo tib si. Luag tej plab hlaub tes taw mas nplai ua thi zim xwb. Tsis tas li ntawd xwb, luag tseem muaj khoom noj khoom haus ntau pawg pes lug. Qab zib liaj koj sim los saj seb mas, es koj ua ib siab nrog koj leej niam thiab leej txiv tshiab no nyob nawb mog. Koj leej niam leej txiv qub no ces koj saib seb, tib tug me nthuav daj lag, pob ntsa ces ceem siab thaj li pob tw, ncauj los tog tw ho ntswg los pluav txev, tsis zoo nkauj tsis zoo nraug ne, es koj ua ib siab mus nrog koj leej niam leej txiv tshiab no nyob. Ces Lauj Kab hais li ntawd tag nrho, nws txheev tsuag tsuag ib txoj khawv koob rau tais zib ntab ntawd tag nrho xwb. Ces ua li cas Lauj Kab saib kiag no, pom kiag ib tug me nyuam ntsaum kab rwg dawb lias khiav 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 los nce kiag rau tais zib ntab ntawd lawm ntag lauj. Ces thaum no Lauj Kab thiaj hais rau lawv hais tias, Nej coj ib nkawg qaib no thiab tais zib ntab ntawm no coj mus pov kom deb li deb tau ne, kom tias ob tug qaib no txhob rov qab los rau hauv zos tau li lawm ntag. Mas ob tug qaib no ces cia li coj mus tso qus qus li no rau tom hav zoov xwb tsis kov li lawm na. Ces tus thawj tswv zos ntawd thiaj li txib kiag ob tug hluas nqa kiag ob tug qaib thiab tais zib ntab ntawd coj mus pov tseg lawm lauj. Xyov coj mus pov nws qhov twg li lawm. Ces Lauj Kab thiaj tias, Tsis ntshai lawm lauj, li no txij no tod ces koj yuav qab los noj mov ntxiag thiab plhu yuav tshiab yuav rov qab muag zog li qub ntag. Ces Lauj Kab thiaj hais rau tus me ntxhais ntawd hais tias, Me ntxhais na, hmo no ces koj tsis txhob da dej li ntag. Koj nyob tib tug zoo li ko xwb zaum ntawm ko ntag. Yog sab los puav leej pw ntawm ko, mas kuv yuav txheev kuv cov khawv koob tos ne. Ib pliag saum toj no yog hais tias tom qab uas kuv rov qab los lawm, mas koj mam li da dej tau na. Vim rau qhov tias yog koj da dej tag lawm ces koj lub cev yuav huv. Thaum tus neeg ntawd tuaj txog ces nws yuav tuaj mooj tau koj na. Tab sis yog koj nyob lub cev zoo li ko ces nws tuaj txog ces nws yuav xeev siab fo ntuav pes rhev thiab nws thiaj li tsis xav tuaj ua li cas rau koj. Ces tam sim ntawd Lauj Kab txawm kom lawv nqa kiag tau ib tug tswm ciab los ntag, coj los taws kiag rau ntawm nws xub ntiag ces Lauj Kab txawm pib txheev nws cov khawv koob lauj. Lauj Kab nyuam qhuav qi muag nti xwb, txheev kiag nws txoj khawv koob uas rho ntsuj tawm hauv cev mus, ua cas Lauj Kab tiam sis pom dheev ib tug txiv yawg pub thawj laus taws lawm ntag txog siav qhwv qhi, tuaj txog kiag rau nram qab zos lawm lauj. Ces Lauj Kab yeej nyob rawv hauv nws lub cev xwb ntag, nws yeej tsis tawm li. Tab sis nws yeej ntsia pom tus yawg pub thawj ntawd tuaj txog puag nram ub lawm, lub qhov rooj tag ces yeej nruab nplhib tsis kaw li ntag. Tib pliag ntshis xwb, mas nyob rau hmo no mas neeg tuaj coob coob tas zog nyob rau hauv thawj tswv zos lub tsev na, vim lawv paub hais tias nyob rau hmo no ces Lauj Kab yuav tuaj ua khawv koob kho lawv tus ntxhais. Mas cov neeg nyob rau nraum zoov los yeej muaj, cov neeg nyob rau hauv tsev los yeej muaj. Ua li cas Lauj Kab txawm sawv tsees mus nrog lawv nyob kiag rau nraum zoov lawm ntag, uas yog tias mus tus ntsuj plig mus xwb. Ces tus yawg pub thawj ntawd txawm tuaj kom nyob rau nraum zoov mas neeg yeej tham plig plig plos plos, lawv yeej tsis muaj leej twg pom tus yawg pub thawj no li ntag. Ces thaum no tsuas muaj tus ntxhais ib leeg thiaj pom xwb, tab sis tus me ntxhais no ces nws tsuas pom txij tus yawg pub thawj xwb, nws ho tsis pom Lauj Kab. Ua li cas tam sim ntawd nws haj cav maub nuag tuaj txog ntua rau ntawm cov neeg coob coob ntawd. Ces Lauj Kab thiaj tias, Tus txiv ntxawm, yog vim li cas koj twb yog ib tug neeg muaj txuj siab thiab los siav? Yog vim li cas koj thiaj li siv koj cov txuj tuaj rau seem uas tsis zoo li ntawm ko? Ua li cas tus yawg pub thawj ntawd thiaj li xam zog Lauj Kab hnav tib ce zam ci ntsa paug ntag sawv tsees nyob rau ntawm ib sab, thiaj li ua rau tus yawg pub thawj no ceeb ib plhaw lauj. Ces tus yawg pub thawj hais tias, Yog vim li cas koj thiaj li pom kuv? Kuv twb txheev khawv koob lawm na, tsis muaj leej twg pom kuv li, yog vim li cas koj thiaj li pom? Lauj Kab thiaj rov qab teb tau hais tias, Koj twb pom tau kuv thiab ne, cas kuv ho pom tsis tau koj? Koj kav tsij tseg kiag thiab, tsum tam sim no mus na koj lub luag hauj lwm ntawm ko. Yog tias koj yuav tseg ces tseg, yog koj tsis tseg ces kuv yuav tsis zam koj li thiab ntag. Ces tus yawg pub thawj ntawd txawm hais ua lus Hmoob rau Luj Kab hais tias, Ob, koj niag me nyuam yaus ntawm ko, twb tsis tau tso mis na, tseem hnov tsw tsw mis li koj, koj tseem yuav muaj peev xwm tuaj hais tso hem thawj li ko rau kuv thiab puas yog? Koj yuav txav ces txav nawb, yog koj tsis txav ces kuv yuav ua kom koj ploj ntais ntawm ko ntag. Ces Luj Kab ua tsis tau li cas nws thiaj txawm zam zog ntag. Tus yawg pub thawj no thiaj nam ntiag nkag plho hauv tsev tab sis yeej tsis muaj leej twg pom li lauj. Thaum no ces tus me ntxhais uas pw nyob rau ntawm daim lev ces nws nti w w w w lawm ntag, ua rau leej niam leej txiv uas twb puag rawv tus me ntxhais twb tsis nco qab tias tus me ntxhais nws twb tsaug nws zog tus twg lawm. Tam sim ntawd tus yawg pub thawj ntawd ncaj qha tuaj txog ntua rau ntawm tus me ntxhais, muab kiag tus me ntxhais daim tiab teb yaws plho tam sim ntawd xwb ces ua rau nws ntuav ntshav dhev tam sim ntawd ntag. Ub, thaum Luj Kab txham khawv koob ces Luj Kab twb cuab vos cia rau ntawm tus me ntxhais no lub cev lawm lauj. Teb ua nws tus yawg pub thawj no ces qaug pes txoog nrov kig koog rau ntawd xwb, ces nws cia li nti kig koog kig koog rov qab tawm plaws nraum zoov khiav sa lam rau puag nram tsev lawm lauj. Thaum no ces Luj Kab thiaj li raws nraim ntag. Lawv liag tus yawg pub thawj no qab rau puag nram ub lawm ntag. Luj Kab thiaj li soj tus yawg pub thawj no mus txog ntua rau nram nws lub tsev. Thaum no ces nws twb nce luag tsis tau taw ntaiv lawm lauj. Nws peem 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 nkag mus ti nkaus hauv nws lub tsev, mus nkag kiag rau nws lub cev uas zaum nyob rau ntawm nws lub thaj uas nws teev tswm ciab mas cig ntsaj thuav rau ub rau no xwb. Ces thaum tseem ua tus ntsuj plig mas muaj khawv koob ntau thiab tseem thev tau lauj. Tab sis thaum rov qab los nkag rau lub cev lawm ces cov mob ntawd mob heev dhau lawm lauj, lub cev thev tsis tau, vim yog Luj Kab tso nws cov khawv koob rau hauv cov ntshav uas nyob rau hauv tus me ntxhais ntawd lub cev. Ces ua rau tus yawg pub thawj no tuaj mus pom ces ua rau nws cov dab tsis nyiam lauj, nws cov dab thiaj li thim tag rov qab los tom thiab noj nws lauj. Tus yawg pub thawj ntawm no rua kiag qhov muag xwb ces nws twb hu nws tus poj niam tsis nrov, hu kiag tau ib suab tias koj niam li no xwb ces nrov qawg tam sim ntawd, siav tu nrho lawm xwb lauj. Ub, Luj Kab muab ntsia ntsia los lawm, tus poj niam thiab ob tug me nyuam ntawd kuj ntxim hlub kawg nkaus li thiab. Tab sis ua tsis tau li cas lauj, vim hais tias qhov ntawm no ces yog tus yawg pub thawj no txoj hmoo lawm. Ces Luj Kab thiaj rov qab ncaj nraim los rau puag pem tus thawj tswv zos lub tsev. Nws thiaj li rov qab los nkag plho rau nws lub cev. Ces thaum tus yawg pub thawj no tus ntsuj plig twb tawm plaws lawm ces tus me ntxhais no mam tsim dheev los. Ces nws mam los hais rau nws niam thiab nws txiv tias cas neb tsis tsa kuv li. Thaum no nws niam nws txiv twb tsis nco qab tag nrho. Thaum Luj Kab rov qab tsim dheev los, ces Luj Kab thiaj los hais rau tus thawj tswv zos ntawd tias, Ub, tau lawm na. Tus neeg phem ntawm no mas nws yog ib tug neeg pub thawj na, nyob rau lub zos puag sab nram ub nrad. Nws lub tsev yog lub tsev lawj uas nyob rau nram qab ke. Nws muaj ib tug poj niam thiab ob tug me nyuam. Ces pas tas nws tuaj ntawd ces nws tuaj pom cov ntshav uas nyob rau ntawm tus me muam no lub cev ces ua rau nws cov dab rov qab thim rov qab los nkag rau nws. Ces ua rau nws siav tu lawm na. Tag kis kaj ntug nej mus ces nej mus soj ces lub tsev twg yog suab qeej nruas nrov ces lub ntawd xwb ntag. Ces lawv zoo siab kawg nkaus li lauj. Tag kis kaj ntug txoog xwb tus thawj tswv zos thiaj li txib kiag ob tug neeg ua txuj mus ncig nram zos pub thawj ntag. Ncig ces cov pub thawj mas quaj zom zaws hais tias lawv tus txiv ntawd los yog tias lawv tus tub ntawd tag lub neej txoj sia rau nag hmo lawm, tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li lauj. Ces ob tug hluas ntawd thiaj li rov qab loo los qhia rau tus thawj tswv zos tias, Ub, muaj tseeb li hais tiag, mas qhov xwm txheej ntawm no tsuas cov Hmoob xwb lawv thiaj li tsis paub, tab sis cov co ces lawv yeej paub kawg li lawm hais tias tus yawg pub thawj ntawm no yog ib tug neeg uas txawj cov khawv koob lim hiam, tsis yog hais tias tuaj tham lawv tej poj niam xwb, tseem tso dab tuaj tom lawv, tuaj daws yuav nyiaj thiab.